Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Okay, so sa Giraray, maray na aga po sa gabos ng mga nagaantabay ngunyan sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunyan po aldaw nin Biyernes, August 1, 2025. Kaya kita po naman mag-iiribahan sa loog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po ninodto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So welcome po sa gabos na nagdadangog sa tuya ngunyan. So mga yaon po sa radyo, nadadangog kita sa 729 kHz as in naka-live streaman po kita sa Facebook page kang DZGB News Online. Nasa muya man pong sinishare sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Kung gusto po nindo mag-tune in sa YouTube channel kang DZGB, pwede man po kamo mag-tune in duman sa YouTube channel, no? Okay, so welcome po Giraray. Inian sa indong makakaiba ngunyan sa programang Usapang Consumer at Negosyo na hatod sa indo kang DTI Regional Office 5, si Bem Romano Berango. Dahil po kamo magliwat nin istasyon ang tema ta po ngunyan importante po ini sa lambang sa satuya sa lambang konsumidor asin syempre importante man ini sa sarong negosyante kaya ansamuya pong text line kung igwa kamong mga concerns, igwa kamong mga ihapot, kung igwa kamong mga nalilibungan, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Dahil po kamo mag-alang-alang na magpaabot kang sa inyong mga kahapotan para po agad-agad po ang simbag ta digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sabi ta po kasubago, iyo ini ang programang magdadara nin mga karagdagang impormasyon manunungod sa mga diretsos nin mga konsumidor. As in, syempre, ini man po ang magtatao sa tuya nin impormasyon kung paano kita magiging mga responsableng konsumidor. So, aram tabaga na igwa kita mga diretsos bilang mga konsumidor. So, ngani kitang mga maging responsable kay puhan aramon taan sa tuyang mga diretsos na may kaakibat syempreng responsibilidad. Ano po? Okay, so daita na po pagpara pahaloy-haloyon. Sabi ta po sa satuyang teaser, kasuod ma pinaluwas ta, ang satuyang tema ngunyan, iyo ang tungkol sa Price Act. Ano po? Price Act or Republic Act 7581. So, aaramun ta kung ano ang mga salient features kaining batas na ini. As in, syempre, aaramun taman ang satuyang mga diretsos bilang mamimili, bilang mga konsumidor. At syempre, mga responsibilidad man kang sarong negosyante na nakapalaman digdi sa Price Act. So, ano ang mga dapat maaraman kan sarong negosyante? Nganing, daisin da magbalgar kang batas na ini. As in, para man sa mga consumer, para sa mga consumers, ano ang mga dapat nindong maaraman nganing da ikita ma-approbitsaran, no? Kang daita man baga piga
pigahali iyan na igwang mga nagkakapirang mga negosyante na talagang minsan nagtitake advantage kung kita kita mag-exercise kan sa tuyang mga diretsyon. So dahil iyo po iniyan sa tuyang tema ngunyan, ang sa tuyang pong makakaiba ngunyan digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Mr. Ralph Ku. Siya po Senior Trade Industry Development Specialist sa Consumer Protection Division sa Muyang Opisina sa DTI Regional Office 5. Sir Ralph, pwede po nang bation taang sa tuyang mga paraan tabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So maray na aga po, Miss Bem, and sa gabus po na mga paradangog ta sa patuloy po na pagantabay nindo sa Muya po na programa. Magdahong po ka man o tapuson po nyato ining programa pong ini kasi sigurado ko po sa Indo dakol po kitang maukudan tungkol po digdi sa discussion may ngunyan tungkol sa Price Act RA 7581. Okay. Salamat Sir Ralph. Maghahatod na naman kita ki mga karagdagang impormasyon manunungod digdi sa tuyang tema na Price Act. Okay. So, siguro, apo nantaan sa tuyang pag-ulay-ulay, Sir Ralph, duman sa kahapotan na, like, aram ba kan sa tuyang mga konsumidor, kan sa tuyang mga paradangog ngunyan, na sa irarong kaining Price Act, igwa kitang mga pigaapod na basic necessities and prime commodities. Ano po? So, iyan po ang mga dapat ang maaraman digdi sa batas na ini na igwa kitang duwang klaseng pigbabantayan na presyo. Lalo na kung igwa kitang mga kalamidad. So, iyan po ang sa tuyang pag-urulay-ulayan ngunyan na digdi po sa Price Act, igwa digding pigaapod na basic necessities and prime commodities. Ano po? So, enot sa gabo, Sir Ralph, ano ang pinaka tema kaining batas na ining Price Act or Republic Act 7581? So ang pinaka-tema po kayo niya, basaon ikot ko po ining nakasurat mismo sa batas Opo. Ang RA 7581 or the Price Act is an act providing protection to the consumers by stabilizing the prices of basic necessities and prime commodities and by prescribing measures against undue price increases during emergency situation and like occasion. So may mga elements kita digding mahiling inot an act providing protection to the consumer. So ang purpose po kayo ni para protektahan ang mga consumers. Ano po? Kontra po sa mga sudden or undue price increases. And nakapaloob man po digdi sabi, stabilizing the price of basic necessities and price commodities. So ang saro po sa basic policy na mahiling ta po digdi sa batas is ensuring na igwang adequate supply ang basic necessities and prime commodities at a reasonable price. So yan po may supply siya and ang basic necessity and prime commodities at a reasonable price provided, sabi man digdi, without denying legitimate business a fair return on investment. So both parties po kundi ilingon ta, the consumers and yung mga ating mga negosyante, kasabay po digdi na pigpoprotektaran ang sa inda pong karapatan. Okay. So saro pa digdi nakapaloob digdi sabi digdi prescribing measures against undue price increases during emergency situations and like occasions. So at yan po maagihan tayan so mga paagi na nakasurat po digdi sa batas para maprotektahan ang consumers against undue price increases, especially in times of emergency. Especially ngayon po na nasa typhoon season na naman tayo. So very timely po na mapag-ulayan ta po ini para aram ta po ang sa tuya pong karapatan. And sa mga negosyante man po, aram ninda ang mga dapat nindang gibuhon.
para in compliance digdi po sa batas pong ini. Okay. So, Sir Ralph, nabanggit mo naman sana ito bagang nabanggit ka subago so basic necessities no and prime commodities. Siguro tawan ta sindaki itong i-enumerate ta kasi minsan baga nalilibong kita kung ano ang basic, ano ang prime. So pag sinabing basic, so kaipuhan ta ini oral daw ano po? So Yes oo, po. so kinakaipuhan ta ini oral daw. So pwede ta ma-enumerate kung ano itong mga basic necessities under DTI's jurisdiction. So under the DTI jurisdiction, ini po sulistakan mga basic necessities. Okay. Basic necessities muna po kita, Opo, no? basic. Inot na inot po igwa kitang bread, Mhm. canned fish and other marine products, Mhm. potable water in bottles and containers, processed milk, locally manufactured instant noodles, Mhm. coffee, salt, laundry soap, and detergents, Mhm. tapos candles. So yan po ang Basic, yan. basic Okay. po yan. Pag-abot naman sa prime commodities, so inot po igwa kitang flour, Mhm. processed or canned pork, beef, and poultry meat, toilet soap, Mhm. paper, school supplies, cement, clinker, GI sheets, hollow blocks, construction nails, batteries, electrical supplies, light bulbs, steel wires, and yung mga ating mga condiments, vinegar, patis, and Ayan. soy sauce. So prime iyan, Sir Ralph. Yes po. So basic itong na-mention ni Sir Ralph Kasubago, basic necessity siguro kundi ako nasasala mga 12 sa na iyan na items. Ano po? Oo, so 12 sa ng items. Iyo po ito ang basic necessities. As in, so, minention ni Sir Ralph na prime, iyo man po ito ang prime commodities, no? Under DTI's jurisdiction po. Ano po? Kasi taod-taod, maaagihan ta kung ano itong mga ahensya kang gobyerno na nag-iimplementar ka ining batas na ini, na Republic Act 7581 or Price Act. Kasi bako sana si DTI ha, bako sana si DTI ang implementing agency ka ining batas na ini. So, Sir Ralph, ngunyan, baka maghapot sa mga para antabay ta, para dango, kung ano ang pagkakaiba kang basic necessity, buda prime commodity, especially when nasa times kita kang mga kalamidad and other natural disasters. Ano ang ninda difference? Inot po, ang basic necessities, these are the goods vital to the needs of consumers for their sustenance and existence in times of any of the cases which triggers automatic price control or requires the imposition of mandated price ceiling. So, ano lang po, binasa ko lang, later po I will discuss. Ang sunod naman po, ang prime commodities, these are the goods not considered as basic necessity but are essential to the consumers in times of any of the cases which triggers or requires the imposition of mandated price ceiling. Opo. So igwa po kitang duwano na mention bukod sa basic necessities and prime commodities, igwa kitang automatic price control and mandated price Price ceiling. ceiling. Ano po? Ano po ang role kang basic necessity and prime Yes, commodities oo. pag abot po diyan sa duwang price control na mention tano? Ang automatic price control from the word itself, automatic, yan po so pigi-implement during emergency kapag igwa po kitang mga sumusunod na situation. For example, an area is under state of calamity or under an emergency, the privilege of writ of habeas corpus is suspended, the area is under martial law, or the area is under the state of rebellion. Pag-abot po digdi sa automatic price control o ni pong pigaapod ta na price freeze, pag iwa po bagang kalamidad doon, nag-i-issue ki state of calamity, automatic po ang presyo ng basic necessity lang po ang nakapaloob sa automatic price control. Automatic, the price of the basic necessity
shall be frozen on the last prevailing price. So what is the last prevailing price? For key cities po of every province, pig-monitor mi po yan kan DTI weekly. So ibig sabihin, the last monitored prevailing price, yan po ang maluwas sa price freeze. And non-key cities naman po, pig-monitor yan is monthly. So within the month or last month, yun po ang magiging presyo, yung prevailing price po for Opo. that particular product. Ano naman po ang mandated price ceiling? So, ito pong automatic price control, from the word itself, automatic, ito naman pong mandated as see fit by the local price coordinating council na ang presyo lagan ki price ceiling o dapat ibig sabihin ceiling dahil pwede maglampas duman so presyo. Ini po, ang pwede po digding lagan ki mandated price ceiling are both basic necessity and prime commodities. Okay. Ano po, dumunta po ito ang automatic price control only applies to basic necessities. Okay. Mandated price ceilings can be both apply to basic necessity and prime commodities. Ano naman po ang rules of computation for the mandated price ceiling? Kung sa automatic price control or yung price freeze na tinatawag natin is the last prevailing price, pagdating naman po sa mandated price ceilings is the average price for the last 3 months. Ano po? So yan po, so kaibahan po kan duwa. In summary, automatic price control or the price freeze issued when there's a declaration of state of calamity and others, basic necessity lang po ang nagkakaroon ng price freeze. And the price is frozen to the last prevailing price. Ang mandated price ceiling po applies to both basic necessities and prime commodities, and it is implemented as see fit. Kung may nakikita po ang local price coordinating council na need for for mandating a price ceiling, so it can be applied both to basic necessities and prime commodities. One example of this is noong 2023 when we have a price ceiling sa regular milled rice and well milled rice. National po siya. So as see fit by the National Price Coordinating Council, nag-mandate po ng price ceiling. So yan ang example po niya. Okay. So yan din Sir Ralph, para masabutan kan sa tuyang mga paradangog o kan sa tuyang mga paraantabay digdi sa programa. Kung nata si DTI nagkakandak ki weekly monitoring kaining mga commodities na ini. So weekly po yan. Every Tuesday ba or every Monday nagmo-monitor, depende sa schedule siguro kang probinsya. Basta weekly po yan. Nagmo-monitor po ang DTI kaining mga presyo, kaining mga basic necessities and prime commodities. Tanganing, pag may kalamidad, igwa kitang basihan kung ano ang ipa-price, ang isiset na price freeze or itong pigsasabi ni Sir Ralph na mandated price ceiling. Ade piga average. So last 3 weeks no kang before the calamity happened. So itong pigsasabi ni Sir Ralph na automatic price freeze, ma-freeze talaga sa presyo duman sa last price monitored bago nag-abot sa kalamidad. Tama ako, Sir Ralph? Yes po. Okay. So, dyan po, dapat masabutan taiyan ang pagkakaiba kaing duwang duwang classification kay ni mga commodities na ini, basic necessities and prime commodities, no? Very clear so explanation ni Sir Ralph na itong price freeze ma-apply sa naduman sa basic necessities, while itong mandated price ceiling can be applied to both basic necessities and prime commodities. Narumduman ko, Sir Ralph, kang saro sa mga pinakamakusog na bagyo kang 2006 gari ito, so bagyong Riming. Talagang grabe ka ito monitoring and enforcement kaining price
price freeze na pigpautob kang DTI kasi talagang dakulon so affected na mga households, mga consumers dahil kadaklan ka itong mga bubong nagkatarangka, so talagang pinaigting ka ito so pag-enforce kaining pigsasabitang price freeze and mandated price ceiling kasi Opo. so prime baga so mga construction materials baga dai man kabali sa basic necessity yaon siya sa prime. Okay, so yan po yan po ang dapat masabutan ta bilang mga consumers. Okay, so tapos na kita duman Sir Ralph, igwa pa kitang mga dakulon pang mga importanteng tema pag-abot digdi sa Price Act. So siguro Sir Ralph, ngunyan itauta na sa inda so explanation kung igwa kitang mga katabang digding ahensya, 'di ba, sa pag-implement ka ining Price Act. Ano-ano itong mga ahensya di gobyerno na katabang ta sa pag-implementar ka ining Price Act? Opo. So, pag-implement po kayo ng Price Act o ining RA 7581, bako man lang po solo ang DTI sa pag-implement ka ini. So igwa po kitang mga implementing agencies tulad ng Department of Agriculture, the Department of Health, DNR o Department of Environment and Natural Resources, and igwa pa po kitang DOE or Department of Energy. Okay. Digdi po sa Department of Agriculture, ini po sa mga produkto under sa inda pong jurisdiction na basic necessities and prime commodities. So, uni po sa mga agricultural crops, fish, and other marine products, fresh meat, fresh poultry, and dairy products, fertilizers, and other farm inputs. Sa DOH naman po, so dakul kayo ini, so mga medicines. So data na saro-saro ito, dakulon kaya siya. So pag-abot naman digdi sa sa DNR, so mga wood and other forest products. Okay. So sa DOE naman po, LPG and kerosene. Okay. So ini pong mga implementing agency kan Price Act in which DTI belongs, igwa po sinda mga powers and function So one of which is pwede po sinda mag-issue key SRP whenever necessary. Tulad po kang pigigibo kan DTI, pero kitang igwang SRP sa mga basic and prime commodities under our jurisdiction. And pwede nyo po siyang ma-access sa aming website, dti.gov.ph. Pwede nyo po siyang i-download, i-print, or i-view. Bukod duman sa powers and functions implementing agencies, pwede man po sinda may determine and recommend enforce price ceiling control whenever necessary. So for example, itong nangyari sa Bagas 2 years ago, so under the implementing agency ng DA, so nag-issue sinda ki mandated price ceiling. So may require producers, manufacturers, distributors, and retailers of basic necessities and prime commodities to submit production and inventory report to justify their prices. So pigaadalan po yan kan mga implementing agency kung nata ang presyo arog kayan. So di man pwede na bigla na lang na lalangkawan nila ang presyo. So dapat igwayan na basihan. For example, nyata ang presyo mo kan sardinas is 25. Baad na bakal mo 23 or 24. So dahil remember po, so na-mention ta kaso bago, without denying the legitimate business of fair return of investment. So dahil man pwede na binakal ninda 24 sa sardinas. Pilito na sinda ipabakal 23. Malulugi man sinda. So both ways po yan. Okay. Another is that so inclusion and exclusion of a particular class or type of commodity upon petition of concerned parties and after conducting public hearing and with approval of the President. Ang saro sa example ka ini is
So locally manufactured instant noodles. Before po, so dahil pa na amenda ning batas, nasa prime commodities lang siya, no. So nalipat po siya sa basic necessity kasi nahiling ta na garo basic na sa mga Pilipino ang pagkaon ki noodles, ano. So nailipat po siya duman sa basic necessities. So and igwang pong power ang mga implementing agency to create a monitoring task force whenever necessary. Yan. So yan po. Okay. So yun po yun ang sinasabi ta na dapat maaraman ini kan sa tuyang mga consumers, kan sa tuyang mga paradangog ang batas na ini kung ano ang pwedeng protektado sinda under this law. So, kaya nga ni si DTI, iyo ini ang pigagibo, pirmi nagkakandaki mga consumer education seminars dahil dapat maaraman ini kan lambang saro sa satuya. Kung ano ang protection sa bawat consumer under this law, under this Republic Act 7581. Ano po? So, igwa kita, Sir Ralph pala, napigaapod na mga pwedeng ma-violate kang sarong negosyante, no? Under this law na Price Act. Ano-ano itong mga violations na pwedeng ma-commit kan sarong business establishment under this law? Opo. So, digdi po sa batas, may mga na-mention na pigaapod na illegal acts of price manipulation. Ano po? So, ini po sa mga ipinagbabawal, na dapat gibuhon kan mga negosyante. So, saro po digdi, so pigaapod tang profiteering, tulo po yan. Profiteering, hoarding, and cartel. Sa profiteering po muna kita. So, ang profiteering, sabi digdi sa batas, the sale or offering for sale of any basic necessity and prime commodities at a price grossly in excess of its true worth. A price shall be deemed grossly in excess of its true worth if the price thereof has been raised by more than 10% in the immediately preceding month. So kung biglang luminang kauso presyo kan basic necessity and or prime commodities more than 10% sa nakalipas na bulan. Ano po, that's why sabi nga ni Miss Bem, ang DTI permi nagmo-monitor kasi pigbabantayan mi talaga yan na dapat warang makakumit ki arog ka ining violation. So ini so mga kumbaga parang mga evidence or mga different practices kan profiteering. So inot wala siyang price tag. So paano maaraman? Kasi kung maalagang negosyante gabos igwa kitang price tag, that's why we are encouraging to putting price tag in every product or service. So pag warang price tag po, saro po yan sa mga possible na proof o evidence na ang sarong establishment dahil nagpa-practice kay profiteering. Kasi pag naglag sinda yang ki presyo, mahiling tulos kung naglangkaw o dahil o tama lang sa presyo. So igwa po kitang pigaapod na sa profiteering bako lang sa paglangkaw kang presyo. Igwa man po kitang misinterpreted as to its weight or measure. Kulang sa timbang. So kumbaga mapabakal ka ki bagas, nakapak na So ang per kilo pero kan tinimbang kulang ki 100 grams or 50 grams. So saro po yan grounds for profiteering. So bako lang so presyo. So igwa man po kita na is so produkto ay adulterated or diluted. For example, so may nagpabakal sa to ki condiments, toyo, soy sauce. Ito palan pighaluan ki tubig. So bako na siya 100% soy sauce. Mga grounds po yan for profiteering. So another is that when a person raises the price, iyon na ini. So 10%. 10%. Opo. So ang profiteering po bako lang duman sa presyo. Igwa pang pandadaya pwede sa timbang,
or pwede sa components kan sarong produkto. Ano po? So sunod po igwa kitang pigaapod na hoarding. Ano? So ang hoarding, sabi di sa batas, is the undue accumulation of any basic commodity beyond the normal inventory level, or the unreasonable limitation or refusal to dispose of, sell or distribute the stock for general public, or the unjustified taking out of any basic necessity or prime commodity from the channels of reproduction, trade, commerce, and industry. So saro-saron ta po ni igwang tulong elements digdi ano. Inot sabi digdi, the undue accumulation of any basic necessity and prime commodity beyond the normal inventory level. Ano po ini? Paano ta ma-determine na igwang undue accumulation of basic necessity and prime commodity? Sabi digdi, when a person has a stock of any basic necessity or prime commodity 50% higher than his usual inventory. So saro po yan. Dahil po ibig sabihin na pag nag-increase ka ki stocks, automatic hoarding ka, pigihiling po yan. Ano? Pero saro po yan sa mga possible na pag-commit kay ning hoarding. Number 2, sabi digdi, the unreasonable limitation or refusal to dispose of, sell, or distribute the stock to the general public. So, what is the purpose of the basic necessity and prime commodities? So, warang iba po yan. Pigagamit yan. Kaya nga siya na basic and prime commodities. Ano? Kung tipon ko kayan, bakal ka ki dakol, day mo man i-distribute, sabi rin, unreasonable limitation or refusal. So, saro po yan sa mga grounds na pwede para po makapag-commit kan hoarding. Sa ano ta po baga, so igwa kitang law of supply and demand. Ano? So kapag alangkaw ang demand, diit ang supply, ang presyo mina langkaw. Ano? So saro po ini ang purpose kan siguro kan mga negosyante nagpractice kaining hoarding para palangkawon ang presyo artificially. Kumbaga wala man talagang shortage sa sarong produkto pero pigtatago ninda, pigahalat ninda maglangkaw sa presyo, tsaka ninda ay luluwas. Ano po? So, sabi pa digdi, number 3, unjustified taking out of any basic necessity and prime commodities from the channels of reproduction, trade, commerce, and industry. So, kumbaga, bako lang siya sa, bako lang siya duman sa part kan sales, sabi digdi, from the channels of reproduction, trade, commerce, in industry. Kung day mo ma-justify na igwang taking na dakulang part sa distribution kan basic necessity and prime commodities, saro po yan sa pwedeng maging grounds for hoarding. Ano po? So, remember po, refusal to sell. Kung baga igwa ka, and ang negosyo mo is magpabakal kay ni mga basic necessity and prime commodities. Igwa kang stock, igwang pangangaipo, pero habo mong iluwas. So, saro po yan sa mga grounds for hoarding. You are, as if you are making, artificially, nagkikreate ka ki demand sa sarong produkto na bako man low in stock. Wala man na, bako man siya out of stock, abo mo lang iluwas. For whatever purpose you have. Okay. So, grounds po yan for hoarding. Ano po? Pero Sir Ralph, masingit ako, itong sarong consumer na nag-hoard man ki mga produkto, halimbawa, may may kalamidad, tapos syempre ang tendency baga kang mga consumer ma-hoard, mabakal kidakon, bako man iyan dyan. Iba man ito. Bako man po ito. Iyan, so violation iyan, kan sarong negosyante. Opo. So bako man po ito. Pero pigbabawal man ito. yes po. Oo. Kung marumduman po nindo kan pandemic, yeah. nag-implement baga ang mga tindahan na parang sa pagbakal ki alcohol. Pira-pira so per sa person dapat. yan. Oo. So pag-arog po kayo actually, ang DTI po
although wala kaming mandate o Opo, power oo. na perito Yes. ng sarong establishment o mag-implement ka kaya, pero nag-advise po kami sa INDA para nga ni po na matawan so gabos. So piga-advisean mi sinda and reasonable man yan sa araw kayo na situation. So sinda na lang ang naglilimit sa mga consumers para maiwasan so pigsabi bagang panic buying. Panic buying, Yan. oo. So, Ano po? kaya yan ang ang mentality kang sa tuya bagang mga consumers na Yes po. pag may kalamidad, mabakal na kidakulo na instant noodles, dakulo na mga kandila, sardinas, ma-stuck nga ni takong da ibaga makaluwas for several days dahil sa kalamidad. So, iyan po ang big ano ko lang. Kasi nag-hoard man sa consumer kasi iyang mga konsumo. Opo. So yan. Sa arog po kayo, nagtatarabangan man ang Opo. ahensya kan gobyerno, buda ang mga negosyante na maiwasan po yan. Pero sabot may po na ang purpose is for survival. So, pero dapat collectively, makasurvive po ang gabos. So bako lang so sarong pamilya o sarong tao. Iyo, oo. Gusto ko lang din i-differentiate itong pigsasabi ni Sir Ralph na hoarding. Duman ito sa part kang business owner o business establishment. Yan. Yan. Opo. Tama po si Miss Bem. So, igwa po kita so pangtulo. Okay. So pigaapod ta po na cartel. Oo. So ang cartel sabi di sa batas, any combination of or agreement between two or more persons engaged in the production, manufacture, processing, storage, supply, distribution, marketing, sale, or disposition of any basic necessity and prime commodities designed to artificially and unreasonably increase or manipulate its prices. So ini na so parang igwang Igwang collusion. yan baka. may kunaybans, Oo. may kasunduan ang duwang parties or businesses to artificially increase and manipulate prices. Remember po, bako lang ini duman sa part kan sales sabi digdi from production to disposition. Any of that channels diyan po sa chain na yan, pag may naglaog diyan na parang agreement na arog lang kayo ng ipresyo ta, day ka malangkaw, day man ako malangkaw. Ilangkaw ta ang presyo ta sa arog kayo kasi wala man na ibang wala man na ibang supplier kita man sa nang duwa. Wala man sila magini bumabakal sinda sa toya. So bawal po yan. Bawal mag-ulay ang duwang any person or parties na magkaigwasindang kunaybans kumbaga na artificially maglangkaw so presyo. Ano po? So ini po sa mga possible grounds sabi mo po digdi when two or more persons or business enterprise competing for the same market and dealing in the same basic necessity or prime commodities perform uniform or complementary acts among themselves which tend to bring about artificial and unreasonable increases in prices on their competing products, thereby lessening competition among themselves. Kumbaga nagkasundo-sundo at ang aning magdakol ang dilensya. So for example, warang sa sarong lugar, duwa lang kamong hardware. Wala man ibang kamo lang talagang duwa sa sarong barangay. So nag-ulay kamo so semento i 300 ta. 300 sa imo, 300 mo sa ko. Dahil kita mababa dyan. So no choice so consumer. So grounds po yan for cartel. Okay. Po? So bawal sindang magkaigwang kasunduan sa mga arugayan. Okay. So iyo po ito ang mga violations na pwedeng ma-commit kan sarong business establishment under this law, under Price Act. Okay, so ito na mention na ni Sir Ralph Gabos na mga pwedeng ma-violate kan sarong business establishment. Kaya nga ining batas na ini talagang specifically protection ini sa lambang saro sa satuya ng mga consumers. Na-mention ka subago, nalingawan ko lang magsingit. Na-mention ni Sir Ralph itong price tag na sabi nga nita,
required talaga iyan. Mandatory na dapat ang sarong produkto na naka-display sa mga shelves, sa mga tindahan, dapat igwa iyan na price tag. No, Sir Ralph? Kung dai man na price tag sa individual na produkto na nakadukot, no, igwa kitang piga-apod na mga alternative, no, itong shelf price, pwede man. Price list. Price list, oo, Yeah. arog kang sa mga construction supplies, baga sa radayuton, sa mga pako, sa mga price list is also considered, no? Tapos, ito baga Sir Ralph, machine, price verification machine, Apo. kung igwa sa sarong establishment na dapat bawat floor garo or bawat level, igwa kakaiyan. So, iyan po ang mga alternative na pricing kan sarong produkto. Kasi, yun nga na-mention ni Sir Ralph, na pag ang sarong produkto, daing presyo, ano nga ni ito Sir Ralph? Possible po na kumbaga diyan nagpupuon ang profiteering. Profiteering. Kasi dahil mo oo. aram sa presyo. Kasi Oo. pag nilaag niya ang presyo diyan, automatic mahiling mo. Yes. Aram mo, maaram tulos ang consumer na naga-commit Oo. sindaki overpricing kumbaga. At- Mahiling tulos. At saka Sir Ralph, siguro pig-iwasan din dyan, ito bagang pagpresyo kang produkto, depende sa parabakal. Yan, opo. So sabi diyan sa without this sabi sa Consumer Act Article 81 yan diyan naka ang price tag law. Oo. Without discrimination sa dapat pare-parehas ang presyo. Pare-pareho ang presyo, regardless kung ang Suki. mabakal dyan si Bem o si Ralph. Yan, opo. Dapat pare-pareho ang presyo. Opo. Kasi pwede talagang gibuhon kisarong negosyante. Halimbawa, nahiling niya sa sarong parabakal, garing nga. Medyo. Oh, garing nga, medyo dako lang kaini pambayad. Dinagdagan niya sa presyo. So, iyo po ini ang mga iniiwasan. Kaya dapat pag nakahiling ka mo sa sarong tindahan kung saan ka mo na mamakal na produkto na daing presyo, i-picturean po tulos nindo kasi pwede nindo iyan ireklamo tulos sa DTI. Kasi saro na po iyan na violation kang price tag law. Ano Sir Ralph? Yes po. Ang pinalidad gaan pira Sir Ralph. Pag first offense siguro 5,000. 500. 500. Opo. Pero depende po yan Oh, depende po. depende. Oo. Pigihiling pa yan. Pero yan diyan nagapoon sa 500. Pwedeng Oo. maglangkaw yan. Yeah, Ano? like inibagang mga paratenda sa wet market, bako man sila exempted. Yes po. Oo. Gabos po na nagninegosyo. Mhm. Sabihon tang salit or dakula. Yes. Gabos po yan required na maglaag kay presyo on their products and service. Mhm. Lalo na sa wet market baga, so mga maritatas diyan, 'di ba? Nakaarug-arugan. Maski saro sa ng price tag, halimbawa sibuyas, pero manggura ang kilo. Although bako ta naman inisakop na pero ma-violate sindang price tag law kundi sindang price tag. Opo. Oo. Yan po ang dapat maaraman kang lambang saro sa satuya. Tapos iniiwasan pa baga diyan Sir Ralph, ito bagang minsan daingayang presyo sa produkto. Day mo ara minsan baga may mga discrepancy sa pagpresyo duman sa cashier. Yes po. Oh, duman sa iba man ngaya. So dapat talaga bilang mga consumer, dapat kita maging mga maikmat, mga vigilant consumers. Tanganing da kita mabintahihan kang mga arog kaining mga instances, no? Yan po ang pinaka dapat ang tandaan na dapat presyo nagtatali duman sa pag-abot duman sa shelf, buda pag-abot sa cashier. Kasi pag nangyari ang mga arog kaiyan, mag-insist tabi kita na ang babayadan ta sumas barato. Opo. Oo, sumas hababa na presyo. Kung dai nagtugot su kahera o may-ari kang tindahan, ay dai nga nasala lang ngaya o dai lang ngaya na change or na bago, dai po kamo magtugot. Dapat talaga mag-insist kamo na ang babayadan nindo sumas baratong presyo. Ayan, okay. So Sir Ralph, igwa pa kitang mga dai na discuss about Price Act. Ano pa ang mga dapat maaraman kan sa tuyang mga paradangog o kang public, kang consuming public tungkol digdi sa batas na ini? Opo. Na dai ko pa na ihapot tabi Sir Ralph.
ibalik ko lang, di ko ata na-mention kasubago, na ang automatic price control will last for 60 days. 60 days unless sooner lifted by the President. Pero may exemption po dyan na saro, 15 days lang sa tuyang mga LPG. Considering ang presyo kayan is depende sa world market, very fluctuating ang presyo kayan. So saro po yan. And ito pong na-mention ko subago ng mga illegal acts of price manipulation, igwa po yan na penalty. Opo. So ini po in violation po kayan. So ini so mga administrative actions na pwedeng maitao. So temporary closure or temporary restraining order for more than 10 days, saro po yan. Permanent closure of business establishment. Confiscation or seizure of all products or effects of subject of the offense. So mostly pag-aro kayan so dinilyut so sarong produkto, ki-confiscate yan. So confiscation or seizure of all paraphernalias used in the commission of the crime. So yan. Suspension or revocation or cancellation of any permit, license, authority or registration issued by the concerned agency. So pwede pong mawarang kita yung mga lisensya. So iwasan ta po yan. Cease and desist order, censure, reprimand, or ito po, administrative fine of not less than 1,000 pesos nor more than 1 million pesos. So 1,000 to 1 million. Yan po so administrative actions. Igwa pa po kitang criminal actions. So for example, pag igwang nagbalga sa automatic price control or sa mandated price ceiling, ini po pwedeng imprisonment of not less than 1 year nor more than 10 years. So medyo magabat man siya, fine of 5,000 pesos to 1 million pesos. So sa po ina, automatic price control and mandated price ceiling. And pwede pong both imprisonment and fine at the discretion of the court. The criminal penalty shall be without prejudice to administrative sanction which the concerned agency may impose. So pwedeng kulong, pwedeng multa, or pwedeng sabay. So ini naman po para sa mga illegal acts of price manipulation. So criminal action, imprisonment of not less than 5 years nor more than 15 years. So pag napatunayan, so not less than 5 years po ang pagkakakulong, and a fine of 5,000 to 2 million pesos. Okay. So medyo magabat po siya. Oo, So, magabat-gabat opo. siya. Kaya pero ang sinasabi tabaga Sir Ralph digdi na tandaan kan sa tuyang mga negosyante na bako man ninda kalaban si DTI. Yes po. 'Di ba? O two-way bagayan. So pinoprotektaran ta si consumer pero dai man ibig sabihin na kalaban ta na si negosyante. Yes po. Kasi para man sa satuyang mga negosyante, igwa kitang batas na dapat sunodon. So kung nag-violate kita sa batas, igwa yan mga penalidad. Ito nga ning mga sinabi ni Sir Ralph. Opo. Kaya bilang ahensya di gobyerno na nag-implementar ka ining batas na ini, nakikipagtabangan man kita sa mga negosyante nganing daiman sinda pirmi mag-violate or dai sindang mababiolate. Kasi igwa kitang pigigibong mga consumer bako man consumer education. So, para sa mga negosyante din, Sir Ralph? Capacity building. Oh yeah, Yan. capacity building para ma-orient sinda ka ini mga iba-ibang batas na ini nganing maiwasan itong mga violation. So, tandaan ta po mga kanegosyo na si DTI bako tapong kalaban. Partner, we are partners para padagos ang pag-unlad kang sa tuyang negosyo, padagos man ang pag-unlad kang sa tuyang ekonomiya. Kaya
sabi tabaga pirmi kung igwa ka mo mga kahapotan, dai po ka mo mag-alang-alang na magpaabot kaini sa samuyang opisina. Ngunyan po, kung igwa ka mo mga kahapotan, manunungod po sa tema tangon digdi sa programa, pwede po ka mo mag-text sa 0999-883-1471. Iyo po, ulitin ko giraray, 0999-883-1471. Ano po? Okay. So, Sir Ralph, igwana sa nakitang natatadang 8 minutes bago magpaaram kita digdi sa programang ini. Siguro, Sir Ralph, pwede ka na po magtaokan sa imong panghuring mensahe, enot sa satuyang mga konsumidor na nagdadangog sa tuyang mo niyan. As in, ikadua, para sa satuyang mga business establishment owners. Please go ahead. So, inot na inot po, salamat sa nag-antabay sa muya pong programa ngunyan patungkol po sa Price Act, RA 7581 and so mga provisions po na nakapaloob po dito. I-reinforce ko lang minention ni Miss Bem Casubago na ang DTI po, bako siya kalaban kan negosyante. Remember po ang samuyang mga tagline, enabling business, empowering consumers. So both ways po, ang Department of Trade and Industry pigtatabangan ang mga negosyante. Aram po yan kan mga beneficiaries, kan mga negosyante po na piga-assist me. So pag-abot naman po sa consumer, so they may po pigpupugulan ang negosyante to exercise their means of kumbaga to gain profit, but not to the point na malalabag ta na po sa karapatan kan sa tuyang consumers. Remember po, sabi ko subago sa Price Act, ang purpose niya is to provide adequate supply at a reasonable price and without denying the legitimate businesses fair return on investment. So tandaan ta po yan. Ini pong Price Act, both parties po piga protektahan kaini. Survival kan businesses o magdako para mag-profit siya o maging sustainable, magdakula. Pero dapat data malabag ang karapatan kan mga consumer. So again po, thank you very much po for listening. Sana po mag-antabay kita permi sa samuya pong programa every first and third week usapang consumer at negosyo. So sigurado po dakol ka mong maukudan sa mga programa po kan DTI. So again, thank you very much and God bless po. Salamat, Sir Ralph. O sana igwana naman kitang na ihatod na mga karagdagang impormasyon sa satuyang mga paraan tabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Habang igwa pa kitang natatada na diit na minutos, siguro itauta ining kahapotan sa satuyang mga paraan tabay kung yaong pasinda nagdadangog sa satuya ngonyan. Pwede ta sindahagadan ki at least duwang diretsos, duwang consumer right. Kasi igwa kitang 8 consumer rights. So, para sa satuyang mga paradangog, magtao po ki duwang consumer right, no? Na dapat po aram ta ining mga diretsos ta, nganing da kita basta-basta maaprobitsaran pagyaon na kita dyan sa mga mall, sa mga tindahan na mamakal. Ano po? So, testingon ta so mga paradangog ta, kung nagdadangog talaga sinda, magpuon pa kang mga enotang programa na pinita inipig ulit-ulit na mga diretsos kang mga konsumidor. So, dapat aram ta po ini, naigwa kita mga diretsos bilang mga konsumidor. So, kaipuhan tang i-exercise ini, sabi ko nga ni, ulit-ulit, nganing da kita aprobitsaran dyan pag abot sa tindahan. Kasi igwa talaga dyan minsan ng mga makalibong na mga patakaran, ng mga policy kang mga tindahan. Halimbawa, return kang sarong produkto. Ano mga produkto ang dapat lang i-return? Ano itong mga produkto na daiman mo mapirit so tindahan na magtukal kasi daiman na ang apunta ka ini Sir Ralph, inherent defect.
So, iyan po ang mga dapat ang maaraman na ang sarong produkto, pwede mo lang yan i-return sa sarong tindahan na binakalan mo kung ang defect ay inherent. Pero kung nag-change ka sa nakiisip, halimbawa, ay, habo ko pala niya kainita, ang mas gusto ko pala niya, so, color pula. O, daiman po iyan dapat ma-require o mapirit mo so establishment owner na tukalan kasi change of mind bako po iyang kabali, no. Ito sana pong mga products na may defect ang pwedeng ipalit. Okay? So ulitin ko po so sa tuyang mga paradangog sa radyo, sa DZGB, kung igwa po kamong narurumduman na duwang consumer right, i-text po nindo sa 0999-883-1471. Okay? So, yan po magtao kay duwang diretsos, duwang consumer rights. Ayan. Igwa kitang 8 consumer rights. Dapat aram ta po ining mga diretsos ta. Tanganing pirmi kita kitang mga vigilant consumers dapat. So, paano kita magiging vigilant kung daita aram ining mga diretsos ta? Okay? So, yan po. Habang naghahalat kita ka mga simbag, uliton ko ang text line ta, 0999-883-1471. Pwede man kamo mag-comment sa live feed kaining programang Usapang Consumer at Negosyo kang sa indong mga kasimbagan. Magtao kiduang consumer right. Ayan. Dai kaya ako maluya digdi ang signal, dai ko na mo monitor masyado su live feed. Okay. So pwede man po kung dai kamong pang text, nakatutok kamo sa Facebook page, pwede man kamo duman magsimbag. Okay. So sa giraray po inian sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo habang naghahalat kita kang mga simbag. Mabalik po kami sa masunod sa third Friday kang bulan na Agosto, August 15 na po iyan. Mabalik po kita sa siring na oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So abangan nyo po giraray kami sa masunod or sa third Friday kang Agosto sa siring na oras. Sa giraray, iyo po ini ang sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Berango with Sir Ralph, ang samuyang Senior Trade Industry Development Specialist kang Consumer Protection Division. Pirmi po kaming girumdom sa indugabos na mga consumers na ang consumer na may alam ay wais. Wais ang consumer na may alam. So, abangan nyo po ang Bareta alas 12. Kaiba po si Gina as in si Bert. Digdi po sa Radyo DZGB. Maray na udto po sa Indugabos. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry.